Fel rhan o ymgyrch gartref gyda'n gilydd, mae Merched y Wawr wedi cychwyn blodau gobaith i helpu cadw pobl o bob oedran yn brysur ac yn saff adref yn ystod y cyfnod anodd ac yn sicr yma. Ni eisiau bawb greu blodau o bob lliw a llun ac yn ddelfrydol yn lliwiau'r enfys. Wedyn beth am rannu eich syniadau a creadigaethau ar y cyfryngau cymdeithasol. A pan mae'r cyfan hyn drosodd ac mi allwn ni gyfarfod eto fel grwpiau cymunedol, nawn ni ddod am blodau at ein gilydd a chreu arddangosfa o enfys fawr. Mi fydd yna gannoedd o enfysau ledled Cymru. Mae hwn yn symbol fod yna oleuni ar ddiwedd yr enfys, a hefyd diolch mawr arall i'n gofalwyr a'r gwasanaeth iechyd yma yng Nghymru. Felly peidiwch ag oedi. Ewch ati, wei, crochet, ffotograffiaeth, croesbwyth, tynnu llun ar garreg, unrhyw ddull chi eisiau. Ymunwch ar rhowch sialens i'ch wirion a chwiresau a'ch plant i ymuno yn yr hwyl. Ac mae croeso cynnes i bawb, aelod o Ferched y Wawr neu beidio. Dim ots pa iaith chi'n siarad, mae celf yn goresgyn pob rhwystyr. Ewch ati a dangoswch i Gymru eich sgiliau. Mi fyddwn yn creu enfys fawr o'r blodau yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Tregaron yn haf nesaf. Oes, mae yna haul ar fryn. Blodau gobaith, a ni gyd gartref gyda'n gilydd.